Ia na Viti FM, na gauna ni sivi toka vei keda, vo toka vei keda e 28 na miniti me 5 na kaloko, wase tiko ni gauna ni veiqaravi, sa i koya na Vakadromu Siga. Ia oqo ka na nodaru gauna ni Suru na Belo, na veinanumi ena sere, ena vuku ni veitokoni nei Total Energies, a fuel for more mileage, ena yakavi vinaka ni siga Vukelulu edaidai. Koya ga na vei kemuni na wekada ni sema toka mai ena loma ni basi, se o sema toka mai ena keri ena vuku ni golegole lesu ki vale, ka vaka tale ga kina vei kemuni na luve i Viti, o ni sema tiko mai ena live stream ni Viti FM. Sa vakauta yani na vakabula kei na vakanuinui vinaka ena wase ni gauna vakarautaki. Ia, vakilai toka na rugorugoni draki ena koro turaga, ka vaka tale ga kina Liomalua toka, Tauvagauna toka na kena uca. Ia, na draki ena koro turaga ena siga vinaka edaidai, au kila ni na sega ni na vakatatawataka na nodaru veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Biuta mai na nomu veinanumi, ka vaka tale ga kina na rawa ni daru na dova toka yani ena wase ni gauna vakarautaki ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni nodaru Suru na Belo, ena vuku ni veitokoni nei Total Energies, a fuel for more mileage, ena yakavi vinaka edaidai. Veivosa ko tukuna, au a sega ni mai vakawaletaka. Baleti iko buna, mai vu ni noqu sikalutu dina. Ena veibogi ni o dau yabe malua, kemu iboi e kamica. Ra mai soro na manumanu kila, vula cila, sa kena gauna. Vude mai, vude yani, vude mai, vude yani. Toso voleka mai, dua na bilo edai. Vude mai, vude yani, vude mai, vude yani. Talo sisi na ibogi ni gunu edai. Oh. Ena noqu mai raica lesu na noqu bula, au vakavinavinaka tu ga. Yaco na vakacegu niu raica na marau ni yalo ni tamata. Serau na matadra, via kaila na yalodra. Oh. Na cila ni vula, sa kena gauna, sa mai talalala. Vude mai, vude yani, vude mai, vude yani. Toso voleka mai, dua na bilo edai. Vude mai, vude yani, vude mai, vude yani. Talo sisi na ibogi ni gunu edai. Oh. Era levu era vakasaqara me madua mada ga na vakacegu dina. Na kemuni maqosa au mai gadreva. Mo kua ni yawaki au isa noqu itau. E veisureti na tolomuni. Yali kece noqu galili. Gunu vinaka na yaqona. Is it sweet or sour? Will it blow my mind? What does it taste like? Just give it a try. Zero Bites, the cumin-loaded snack. Zero Bites, in the fresh yellow pack. Is it zesty, spicy, minty each bite? It's a snack unlike any snack you've ever tried. Zero Bites, a flavor that's one of a kind. Zero Bites, you've got to give it a try. Zero Bites, the delicious cumin-loaded snack in the yellow pack. A quality product from Punjas Biscuits. Ena gauna ni marau oqo, sa na rawa ni o siko vei Super Rails ena vuku ni veiyaya ni loma ni vale ka musuki na kena isau. Na veiganiti kei na ka o rawa ni vakayagataka. Mai na smart TVs, yaya kau ni loma ni vale, yaya vakalivaliva, idamedame na kena veimataqali qai dakoba vinaka. Barbecue grills, ka ni tatavu ena siga ni sucu oqo. Idabedabe, teveli kei na tents me ka ni soqo. Bluetooth speakers era solia na vude ena gauna ni marau oqo. Tiri ni cagi kei na air conditions, ganiti vinaka na draki katakata oqo ka vakabatabatataki kemudou vakavuvale. Super Rails me nomu sitoa ena gauna ni marau oqo. E kaci vei au nomu taniu. Viti FM. Ia na Viti FM, na gauna ni voto ko vei keda e 23 na miniti me 5 na kaloko ena yakavi vinaka edaidai. Na gauna tiko ni suru na belo rawa ni o sema ena Facebook page ni Viti FM. Ena yakavi vinaka nikua oqo ka ena vuku tiko ni nona veitokoni vei kedaru o Total Energies, fuel for more mileage. Ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko mada ga yani vei Meme Naqica Tabua, ka vaka tale ga kina vei iratou na sema toka qoka mai Waimacia mai Nalawara. Sega ni guilecavi kina vei Meli Nayacalevu. Duavata sara toka mai na vanua levu o Brisbane mai Australia. Ka vaka tale ga kina vei Ronu, Nia, Olitia kei Ethelyn. Sega ni guilecavi vei Meli Junior. Ka vakabula tale tu ga yani vei Ulala. Bula vinaka taciqu. Vagolei toka yani na vakanuinui vinaka. Ka vaka tale ga kina vei, vakanuinui vinaka vagolei vei Momo Vili kei Seini kei Turusi. Sema toka mai Malawi mai Aferika. Ena siga vinaka nikua. Vakagolei tale toka ga yani na vakabula vei ira kece sara na gone ni Burunoco. Vaka tale ga kina vakabula vei Akuila Tabaloa. Vakanuinui vinaka toka yani ena yakavi vinaka nikua. Ka sega ni guilecavi kina vei kemuni kece sara na wekada, na lewe ni koro mai Nawaisomo mai Beqa, duavata toka mai ena yakavi vinaka edaidai, vagolei tu yani na vakanuinui vinaka ena wase ni gauna ni veiqaravi. Ia ke o sema toka mai ena loma ni basi, se o duavata toka mai ena loma ni van, ena vuku ni golegole lesu ki vale, au kila ni levu vei ira na luveda era marautaka tiko na nodra sereki se na vakacagicagi ena yakavi vinaka nikua. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka ena teveli ni veiqaravi ena wase ni gauna vakarautaki, na gauna ni nodaru veinanumi ena sere ena vuku ni veitokoni se na suru na belo ena vuku ni veitokoni nei Total Energies, fuel for more mileage, ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na luve i Viti o ni sema tiko mai ena live stream mai ni Viti FM. Vagolei tu yani na vakanuinui vinaka ena wase ni gauna vakarautaki.